HelloTech በጄቲቪ ኢትዮጵያ እየተዘጋጀ የሚቀርብ አዳዲስ የቴክኖሎጂ ወሬዎችና ፈጠራዎች በሰፊው እየዳሰሰ የሚያስተምር ልዩ ፕሮግራም። ሰላም ተመልካቾቻችን፣ በየሳምንቱ በጄቲቪ ኢትዮጵያ የተዘጋጀ ስለ ቴክኖሎጂ አዳዲስ መረጃዎችን የምናወራበት HelloTech ፕሮግራማችን ተጀምሯል። ዛሬም በተለየ የቴክኖሎጂ ፕሮግራም አብሬያችሁ የምቆየው ሮቤል ግዛው ነኝ። አብራችሁ ሁኑ። በዛሬ HelloTech ፕሮግራማችን ስለ ኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂ በሰፊው እናያለን። ይህ ቴክኖሎጂ አስፈላጊ ከሆኑ የቴክኖሎጂ ግኝቶች መካከል ተጠቃሽ ነው። የተለያዩ ተቋማትም ደህንነቱን የጠበቀ የመረጃ ስርዓት እንዲኖራቸው ካስቻሉ የቴክኖሎጂ ግኝቶች ውስጥም አንዱ ነው። ስለዚህና ቴክኖሎጂው ስለያዛቸው ሌሎች ጉዳዮች ከሚቀጥለው ፕሮግራም ተከታትለን እንመለስ። ሚስጥሮች። ታሪክ እንደሚያስነብበው ለብዙ ሺህ ዓመታት ሰዎች መልእክቶችን ለመላላክና በተለያየ መልኩ ሚስጥራዊነቱን ጠብቆ እንዲንቀሳቀስ መጠበብ የጀመሩት። እስከ ቅርብ 10 ዓመታት ይህ ክላሲክ ክሪፕቶግራፊ በመባል የታወቀው በወረቀትና በብዕር ብቻ የተገደበ መረጃን ሚስጥር የማስያዝ ተግባር ሲሆን እንደ አውሮፓውያኑ አቆጣጠር ከ20ኛው ክፍለ ዘመን መጀመሪያ አንስቶ ደግሞ በብዛት የሜካኒካል እና የስሌት መሳሪያዎች መፈብረክን ተከትሎ ለምሳሌ ኢኒግማ ሮተር ማሽን የመሰሉና ውስብስብ የሆነ መረጃን የመደበቅ ሥራ በብቃት መከወን የሚችሉ መሳሪያዎች የተጀመሩት። አብዛኞቹ መሳሪያዎች በጦርነት ሰዓት ይኖሩ የነበሩ መልእክቶች ከጠላት ለመጠበቅ ይጠቅሙም እንደነበር ታሪክ ይጠቅሳል። እስከ 1970ዎቹ የአውሮፓውያኑ አቆጣጠር ድረስ ደህንነቱን የጠበቀ የመረጃ አለዋወጥ ስርዓት በመንግስታት ብቻ ተገድቦ የቆየ ሲሆን በአሁኑ ሰዓት ግን በቴክኖሎጂው ተጨማሪ ግኝቶች አማካኝነትና ጥቅም ለሌሎች ተቋማትም መዳረስ ችሏል። የኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂ በሌላኛው አጠራር ክሪፕቶግራፊ ሲባል አንድን መረጃ ሚስጥራዊ ይዘት ኖሮት እንዲቀመጥ ወይም ለማስተላለፍ የሚጠቅም ዘዴ ነው። ቴክኖሎጂው ብዙ አይነት ዘዴዎችን ሲጠቀም በዓለም አቀፍ ደረጃም የራሱ የሆነ ስታንዳርድ ወጥቶለት ብዙ በዲጂታል ቴክኖሎጂ ላይ ስራቸውን መሰረት ያደረጉ ኩባንያዎችም ተግብረውት የሚገኙት። አሁን ላይ እኛ ሰዎች በተንቀሳቃሽ ስልኮቻችን፣ በኮምፒውተራችን የተለያዩ መረጃዎችን እንላላካለን። ኢሜይሎችን፣ የተጻፉ ዶክመንቶችን፣ የሥራ ሪፖርቶችን፣ እቅዶችን እንዲሁም የተለያዩ ሀገራት የባንክ መረጃዎችን፣ የቴሌኮም አገልግሎቶች እና ሌሎች ከፍተኛ ጥንቃቄ የሚያስፈልጋቸው መረጃዎች አቅማቸው በፈቀደ መልኩ ሚስጥራዊነቱን ለመጠበቅ የሚሰሩት። ይህም በሌሎች ከመዘረፍ ሙሉ በሙሉ ያስጥላቸዋል ተብሎ ባይታመንም ግን ሰፊ ጊዜና የማስላት ፍጥነት ያላቸው ኮምፒውተሮች ካልሆነ በቀር እንደማይቻል የተለያዩ ዓለም አቀፍ የኢንክሪፕሽን ስታንዳርዶች የሚረቁት። እነዚህ ጊዜን እየጠበቁ የሚሻሻሉ ስታንዳርዶች በዘመናቸው ጠንካራ ተብለው የተቀመጡና ነገር ግን በጊዜ ለውጥ በሌሎች የተሻሻሉ ደህንነታቸው በአንጻሩ የተረጋገጠ መረጃን የመጠበቅ ዘዴ የሚለወጡት። ለአብነት ያክል ሰሞኑን ትልቁ የቴክኖሎጂ ኩባንያ የሆነው ጉግል ራሱን ጨምሮ የኢንተርኔት አገልግሎት ስራ የተሰማሩበትን S01E12 የተባለ የኢንክሪፕሽን ዘዴን በመስበር ከጥቅም ውጪ ያደረገው። ይህንንም ዜና ተከትሎ ማንኛውም የጉግል አገልግሎቶችን የሚጠቀሙ ደንበኞቹ ሐሳብ እንዳይገባቸው በማለት ኩባንያው ይጠቀምባቸው የነበረውን የመረጃ ሚስጥራዊነት ስርዓት ሙሉ በሙሉ ወደ ሌላ በመቀየር መረጃውን ለዓለም ይፋ ያደረገው።
የኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂ ወደፊት ሊኖረው የሚችለውን ጥቅም እስቲ በምሳሌ አብረን እንመልከት። ለእርስዎ በጣም አስፈላጊ ተብለው የተቀመጡ መረጃዎችን ለማስቀመጥ ብለው ሁሉንም በአንድ ቦታ አስቀምጠው ይቆልፉበታል ወይም አርቀው ማንም ከማይደርስበት ቦታ ያስቀምጡታል? ዛሬ ላይ አብዛኞቹ መረጃን ለመለዋወጥ የምንገለገልባቸው ኤሌክትሮኒካል መሳሪያዎች ዘመናዊ የሆነና ደህንነቱ የተጠበቀ የመረጃ እንቅስቃሴ እንዲፈጸም ያስቻሉ የኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂን የያዙት። እነዚህ በኢንክሪፕሽን አማካኝነት የተዘበራረቁና ትርጉም አልባ የሆኑ ጽሑፎች ዲክሪፕሽን በተባለ መልሶ ትርጉሙ ወዳለው መረጃ የመቀየር ሂደት ወይም ዘዴ የሚመለሱት። ይህንንም ተግባር ለመፈጸም መጀመሪያ ይህ መረጃ የተቆለፈበት ሚስጥራዊ ቁልፍ በድጋሚ የሚያስፈልገው። የዚህ አይነቱ ሚስጥራዊ የመረጃ አለዋወጥ ስርዓት ለሌሎች ሰርጎ ገቦች የሚያጋልጥ ሆኖ ከመታየቱም ጋር ተያይዞ የተለያዩ ቴክኖሎጂውን ሊያሻሽሉ የሚችሉ ሀሳቦች መታየት የጀመሩት እንደ አውሮፓውያኑ አቆጣጠር በ2010 ክሬግ በተባለ ግለሰብ የተገኘ አዲስ መረጃን የመጠበቂያ መንገድ እነሆ ያለው። ይህ ሆሞሞርፊክ ኢንክሪፕሽን በመባል የታወቀው የኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂ እንደ ሌሎቹ የመረጃ መጠበቂያ መንገዶች ተቀባዩ የተላከውን መረጃ ለመጠቀም ሚስጥራዊነቱን የሚፈታበት ቁልፍ አለማስፈለጉ ነው። ይህንንም ለማስረዳት አሊስ የተባለችን ምናባዊ ግለሰብ በመግለጽ ያስረዳው። አሊስ የጌጣጌጥ መደብር ባለቤት ናት እና ሰራተኞቿን አታምንም። ምክንያቱ ደግሞ በመደብሯ ከያዘቻቸው ውድ የሆኑ የከበሩ ማዕድናትና ጌጣጌጦች ነው። ስለዚህ መፍትሄ እንዲሆናትም በማሰብ ይህን ትልቅ ሳጥን አምጥታ በመደብሯ ያኖረችው። ያለሷ ማንም ሊከፍተው አይችልም። አሁን አሊስ አዲስ ጌጥ ለማሰራት ከፈለገች ተፈላጊውን ግብአቶች ሳጥን ውስጥ በማስቀመጥ ለሰራተኞቿ እንዲሰሩላት የምታስቀምጥላቸው። በመሆኑም ሰራተኞቹ በተዘጋጀላቸው ጓንት አማካኝነት ስራቸውን በዚህ መልኩ የሚያከናውኑት የትኛውን መሳሪያ ከሳጥኑ ውስጥ ሊያወጡ አይችሉም። ስራውም እንደተጠናቀቀ አሊስ የተሰራውን ጌጥ በቁልፉ ከሳጥኑ በማውጣት ትወስደዋለች። በዚህ መልኩ ነው እንግዲህ ሌሎች ኩባንያዎችም መረጃ ከባለቤቱ ወጥቶ ተሰልቶ ተመልሶ የሚመጣበትን መንገድ ወደፊት ልናይ የምንችለው። በተጨማሪም ለዛሬም ፕሮግራማችንን ከማጠቃለላችን በፊት ኳንተም ኢንክሪፕሽን ስለተባለና ወደፊት የመረጃ አያያዝ ስርዓትን በተሻለ መልኩ ያሻሽላል የተባለውን ቴክኖሎጂ የምናስቃኛችሁ። Developments in communication technology have created a world of faster and more convenient exchange of information. Data that is essential to business operations needs to be accessible across departments and transferable to other companies that work within a network. These might include user reports such as financials, medical records, and corporate data such as patent information, trade secrets, even pharmaceutical formulas. However, all of this proprietary information that passes through our current communication channels are susceptible to unauthorized access. Although now secure, even the most current encryption technology is becoming obsolete as faster processing is being developed. Battelle is at the forefront of research regarding national defense and cybersecurity. As the world develops faster computer technology and more powerful quantum computers, the current data protection methods will no longer be effective. To explain how QKD works, the vulnerabilities of systems in use today must first be understood. Consider the technology used at Anderson Payroll Solutions, a fictitious company that specializes in processing direct deposit for corporate payroll. Anderson uses the internet to electronically distribute paychecks to employees' personal bank accounts, sometimes processing large volumes of transactions every day. Because these and similar transfers can add up to billions of dollars, extreme care must be taken to secure our personal information. Electronic badges of direct deposit information are digitally locked and sent from Anderson to the bank. The current standard for encrypting data is called public key cryptography, established by the National Institute of Standards and Technology. Anderson Payroll creates a digital key to secure deposit codes and sends that key as another encrypted package of data. Because the bank has their own master key, it is the only entity that can open the second secure package containing the key to the locked direct deposit information. It is important to note that both the deposit codes and the keys are sent over the internet, which is susceptible to undetected interception. This would make it easy for a network hacker to intercept and make a copy of the locked deposit codes and the secured key. By copying the data, the hacker can exploit vulnerabilities in public key cryptography, eventually including quantum computers, to recreate a master key and then gain access to financial data and personal information. This example of a compromised data transmission is actually possible in real-world situations.
Understanding the weaknesses with public key cryptography, Battelle has adopted quantum key distribution as the solution to this problem. QKD relies on generating a random key and securely transmitting it separate from the encrypted data. Key data is created by a quantum engine and transmitted as a stream of photons through a fiber optic quantum link. The key is completely random and contains quantum information that can only be successfully read by the intended recipient. For example, Anderson transmits the payroll in a secure document over the internet, and their quantum engine generates a random key. Data on how to reconstruct the key is then transmitted through the quantum link to the bank. While it is possible that a hacker can intercept the secured deposits, they cannot recreate the key. When the hacker tries to intercept the photon stream in the quantum link, any interruption or modification to the photons will alert the system of the unauthorized access. The benefits of using secure fiber lines make sense in all protected communications. However, the photon transmission is limited to about 60 miles. This physical limitation is solved by creating a chain of QKD trusted nodes. Spread across the country, these allow keys to be shared over long distances and between multiple users. Developed by ID Quantique and Battelle, Columbus, Ohio is home to the first commercially funded working example of a quantum network in the U.S. This system connects Battelle headquarters in downtown Columbus with their advanced manufacturing facility in Dublin. A trusted node controller is also being set up in West Columbus to further extend the network to that location. Battelle will add yet another trusted node in Westerville to accommodate commercial businesses, creating a complete chain of communication around Columbus. Battelle believes in solving what matters most. Proprietary information that is sent over the internet can be stolen and copied. Current encryption methods can protect the data. However, improvements in computing technology will eventually result in the decryption of these standard codes. The need to create secure transmissions is important now, but absolutely necessary in the future. Quantum key distribution is a solution that is provably secure. Battelle has created a working example of this in Columbus, Ohio, and plans to continue the network to locations in Washington, D.C. and across the country. With QKD networks in place, sensitive data that we use and rely on will be physically protected from security breaches and network hacking. Quantum key distribution is an advanced security theory. ስለ ኢንክሪፕሽን ቴክኖሎጂ ያቀረብንላችሁን ፕሮግራም እንደወደዳችሁት እርግጠኛ ነኝ። በመቀጠል ወደ ቴክ ቲፕ ፕሮግራማችን እናልፋለን። በዛሬ ቴክ ቲፕ ፕሮግራማችን እንዴት ለተለያዩ ጉዳዮች የምንጠቀምባቸውን ፓስወርድ ወይም የይለፍ ቃሎች ፓስወርድ ማኔጀሮችን በመጠቀም በአንድ ቦታ ማስቀመጥ እንደምንችል እናያለን። እንዲሁም አዳዲስ የቴክኖሎጂ ምርቶችን በመናስተዋወቅበት ፕሮግራማችን የብሉቱዝ ቴክኖሎጂን በመጠቀም የተለያዩ ቀለማትን የሚቀያየር አዲስ አምፖል እናስተዋውቃችኋለን። እነዚህን ሁለት ፕሮግራሞች ተከታትለን እንመለስ። በአሁኑ ሰዓት የምንጠቀምባቸውን ነገሮች የይለፍ ቃል ወይም ፓስወርድ እየሰጠን እንገኛለን። አንዳንዴም እነዚህ የምንጠቀምባቸው ፓስወርዶች በስተው ማስታወስ ሊከብደን ይችላል። በዛሬው የቴክ ቲፕ ፕሮግራማችን ላስፓስ የሚባል ፓስወርድ ማኔጀርን በመጠቀም እንዴት ለእያንዳንዱ ነገር የምንጠቀምባቸውን ፓስወርዶች በአንድ ቦታ ማስቀመጥ እንደምንችል እናያለን። በመጀመሪያ ሶፍትዌሩን ለመጫን ወደ ክሮም ማሰሻችን ወይም ብራውዘራችን ላይ በመሄድ በቀኝ በኩል ከላይ የሚገኘውን ይህን ምልክት እንጫናለን። በመቀጠል ሞር ቱልስ የሚለው ውስጥ ኤክስቴንሽንስ የሚለው ላይ ክሊክ እናደርጋለን። ወደ ታች ዝቅ በማድረግ ጌት ሞር ኤክስቴንሽንስ የሚለውን እንጫናለን። በመቀጠል ላስፓስ ብለን እንፈልጋለን። በመጨረሻም አድ ቱ ክሮም የሚለውን በመጫን ብራውዘራችን ላይ እንጭነዋለን። ይህን ፓስወርድ ለመጀመሪያ ጊዜ ለመጠቀም መመዝገብ ይኖርብናል። በዚህ መልኩም እንመዘገባለን።
አንድ የማንረሳው ውስብስብ የሆነ ፓስወርድ ማስተር ፓስወርድ ላይ እናስገባለን። በዚህ መልኩ ተመዝግበን ከጨረስን በኋላ ወደ አንዱ ፓስወርድ ወደምንጠቀምበት ድረገጽ ሄደን ሎጊን በምናደርግ ሰዓት ከላይ ከሚያመጣልን ዝርዝሮች ውስጥ ሴቭ ሳይት የሚለውን እንጫናለን። በመቀጠል ሴቭ ሳይት ብለን እንወጣለን። ከዚያም ላስት ፓስ ላይ ስንሄድ በዚህ መልኩ እናገኘዋለን። በዚህም መልኩ የምንጠቀምባቸውን የድረገጽ ፓስወርዶች ማስቀመጥ እንችላለን። የክሬዲት ካርድ ወይም ከድረገጽ ውጭ ያሉ ፓስወርዶችን ሴቭ ለማድረግ ከፈለግን ላስት ፓስ ላይ በመሄድ በግራ በኩል የሚገኘውን ሰኪዩር ኖት የሚለውን በመጫን በዚህ መልኩ መያዝ የፈለግናቸውን የይለፍ ቃሎች ማስቀመጥ እንችላለን። You can even upload images and copies of your personal documents. So next time you're booking an international flight from the office, you won't need to think twice about where to find your passport number. አንድ ማስታወስ ያለብን ነገር ግን በመጀመሪያ ላስት ፓስ ላይ ለመመዝገብ የሰጠነውን የይለፍ ቃል ሌሎች ሰዎች ካገኙብን የኛን ነገሮች በሙሉ መጠቀም ስለሚችሉ ውስብስብ የሆነና በቀላሉ ማንም ሰው ማግኘት የማይችለው መሆን አለበት። እነዚህ የፕሌይ በልብ ብሉቱዝ ኤልኢዲ መብራቶች ናቸው። ፕሌይ በልብ ከሚያመርታቸው የብሉቱዝ መብራቶች ውስጥ ሁለቱን እናያለን። ይህ የፕሌይ በልብ ካንድል ይባላል። በተሰራለት የሞባይል አፕሊኬሽን እየተቆጣጠር ነው የሚያምሩ ከለሮችን በመቀያየር እንደ ሻማ በግቢያችን ውስጥም ሆነ በሌላ ቦታ መጠቀም እንችላለን። አንዱን በ460 የኢትዮጵያ ብር ማግኘት ይቻላል። በመቀጠል የምናየው የፕሌይ በልብ ከለር የሚባለው ምርታቸውን ሲሆን ይህም እንደ ፕሌይ በልብ ካንድል በብሉቱዝ አማካኝነት በስልካችን እየተቆጣጠር ነው ስልካችን ላይ የምንከፍተውን ዘፈን ተጠቅሞ ከለር
የዛሬ HelloTech ፕሮግራማችን ይህን ይመስል ነበር። እንደ ሁልጊዜውም ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ በስክሪኑ ላይ በምትመለከቱት አድራሻ ልታደርሱን ትችላላችሁ። በሚቀጥለው ሳምንት የHelloTech የመጀመሪያ ምዕራፍ የመዝጊያ ፕሮግራም ይዘንላችሁ ስለምንቀርብ በፕሮግራማችን ላይ እንዲቀርብላችሁ የምትፈልጉት ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ እየደወላችሁ ወይም በአጭር የጽሑፍ መልእክት ለማሳወቅ በስክሪኑ ላይ በምትመለከቱት ቁጥር ልታደርሱን ትችላላችሁ። እስካሁን አብሬያችሁ የነበርኩት ሮቤል ግዛው ነኝ። ሳምንት እስክንገናኝ መልካም ጊዜ